antu ba gukungwira kwambwa na kuriuka kwa Jesu Kristo, Glory Mwendwa najukitie kanya kaana gukungwira untu bubu na njira ya mwanya. Mwendwa uria watwaga giti kia mubunge wa ekuru kauntine ya Meru neje Nairobi gutethio kiri ekuru ba Murinya Buuri, norite thirikari nene gukurukira mubunge wa Buuri na kinya obisi ya mubunge wa ekuru kauntine ya Meru kwija amwe kenda gutungatira ekuru. Kevin Kimathi na ripoti iji. Gikundi kiu gakio giti gia kithirikari nakio kiria kiambiritue Glory Mwendwa na akirikanika buru ari uria wari nkinano ya giti kia mubunge wa ekuru kauntine ya Meru kithuranone kithiru, na ngwataniro ya kanisa ya Full Gospel Church nteere cia Murinya Buuri ibaciumitie buru kumathira bukai antu baria bakuru na bati uciumba maturene ya njira ya gukungwira kaita kau ka Pasaka kuuma ntura cia Machaka. Bubwega mono niuntu bwa ngwataniro iria twona ya utethio buria twomba utethua mwari uju wetu mutongeria ukwenda gututongeria. Ii, nandi ingucokia nkatho inyingi sana nkiugaga atiri, ibubwega kiri antu bakuru baba miaka 70 gwitia, na ngacokia nkatho inyingi niuntu bwa uria twathithirua kugwirua gukunene mono. Inkuuga ibwega niuntu bwa kaana ka Meru Foundation. Nkauga ibwega ki musika uria usikite mantune ja kaana ka Meru Foundation, tugucokia nkatho niuntu bwa irio biria baturumia narua, barumia ekuru na baba, yaani, bamami na bababa betu, na bajuju bari o aja ba miaka inya 90, baria batigi nau, baria bejiri ni antu ba miaka 90, miaka 80, kwina gwitira au. Ndauga ibwega niuntu ba guturumia irio tugasukuma ntuku imwe, ijiri, ithatu. Glory aita na mbere gutariria thina iria antu bao bakuru baukurukira maturene na uritie buru na itio kinene thirikari ya kaunti wamwe na thirikari inene, wamwe na antu baria bena kainya na bai baria bauciuma maturene ukumira ati atikiri utethia antu bao bakuru buru, niuntu bamwe kinya marene kinene bari maturene. Bajuju bakuri, kuchitura biakuria ni thina kibo, nontu ibakuri batikumba kumira beta kurimia kana inya beta kurima miundene ni thina kibo. Kingi, inya bajuju betu twetire twethira inya kimamo gikiega batithira benakio, baria baingi batithira bena mattresses cia kumamira. Ndi twethira in every dimension bena thina. Weja ki mirimo ukethira bajuju baria baingi ibatonyi ni mpio, nontu bamwe ba, nontu ikibiri cia bokara ndi batonyetwe mpio, indi nontu bakwaga mbeca cia gwita kutreatwa, ikethira i thina, ukethira baria baingi batikumba gwita, maguru jao jena thina, bakoma maronda maguru, ikethira i thina inene. Weja ki mirimo ukethira bajuju baria baingi ibatonyi ni mpio, nontu bamwe ba, nontu ikibiri cia bokara ndi batonyetwe mpio, indi nontu bakwaga mbeca cia gwita kutreatwa, ikethira i thina, ukethira baria baingi batikumba gwita, maguru jao jena thina, bakoma maronda maguru, ikethira i thina inene. Kwou nandi tukuromba bugiti kuba support, ni tukuromba the government igiti kwija, igiti kubategera, igiti kubaretera kinya kwethirwa medical camps, bakagiti kwithirwa screening, bagatreatwa mirimo iria bena, nontu batikumba gwiti guchitwira ndawa. Na inya bareterwe mattresses, batina gwa kumama gukwega. Kinya women rep akeja akabaretera mattresses, ethira batethete mono, at least bakethira bena guntu gukwega gwa kunogoka. Muthinjiri wa Murungu Joshua Kimathi na aruri mutongoria wa kanisa ya Full Gospel Church na akathitia buru italia ri na urito mono. Kwene we nageretie kwija na kiria onete nikenda agatethia antu ba Machaka babe na miaka 70, na inkua Ngai amutharime na amuthie mantu ja bata, gitumi ti kawaida. Mwana uju atina nyomba, atina munda, atina ng'ina, lakini nakwigua gutethia. Na ni nontu bwa untu bubu ndiuria thirikari iria yumba kwithira ithikirite ntuku inarua, itethie kaana ka Meru na finances, kenda akomba gutethia antu babaingi itumia na nkoro iu. Kwina antu bena mbeca, bena into bibingi, babai gutetheria foundation iji, nikenda ikomba gukura. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.